Hello. Please, dear learners, please welcome to this online class. Now, may I request our resource person, if he is available online, please take your class. Good evening, sir. If you are available online, please take your class and Sir, good please, evening. sir. Uh, All are requested to mute your speaker so that it will be audible. And if you have any problem, you can write in the chat box, and I am right on the. Uh, uh, I am just watching, and if you have a problem, I can resolve your issues. And please remember that this is an online platform. You cannot, you see, you have to whatever the problem you have, you can put forth this question before the resource persons. And yesterday, if you have anybody, please tell me how many of you have received the study material from IGNO till now. Please write in the chat box. Please write in the chat box how many of you received the materials from MPDD New Delhi by post, because generally you will receive the material from MPDD New Delhi by post. So, how many of you before the pandemic and after the pandemic, how many of you have received the study material from IGNO by post? Please write down. Yes, Vidut Lata Mahanta, you have received. Okay, thank you. Then please write down your, yes, Sadhana Maji, you have received. Sarmila Behera, yes, you have received. Then please write down on the chat box how many of you have received the materials, and please write down. Please write down on the chat box so that Rakesh, have you received the study material? Rakesh, Yes, sir. Yes, sir. Good okay, evening, sir. you have received the study material. When, after the pandemic or before the pandemic? Sir, before the pandemic, I have received some, but not all, sir. Okay, I have. okay. Yes, sir. MHI 9, have you received? Yes, sir. Yes, sir. MHA 9 I have received. Okay. So go through But this. If you have received the material, go through it, and just go in. Just you keep it with you, and go through page by page and unit by unit. And if you have any doubt, take a pencil. Take a pencil or sketch pen and underline it. And those your words or sentence you do not understand, please raise it so that our resource person will be able to resolve it. Or if then I can also intervene in this matter. Please go page by page. You just go through the material so that it can be covered within 8 days. Okay. yes, sir. Yes, sir. Then anybody who Sir, has not received the material, please write in the chat box who has not received the material till date. hello. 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 yes, sir. Yes, sir. Good evening, Yes, sir. then you can go ahead. You can go ahead. Let Rakesh ask question, and to Sri Sangita or Dipti or Pratibha or Sangita, those who have studied, those who have received material, or Sadhana, those who have received material, please put the material in the in say.
and go through the material and page by page, unit by unit. And if you have difficulties, underline it and ask question. Okay, and I'm trying my level best to put it before through slide form. Okay. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Welcome to sir. Please continue, sir. Thank you, sir. Thank you. So, dear students, in our last class, we have discussed about the non-cooperation movement, and we have seen there is a sharp after the suspension of this non-cooperation movement by Gandhiji, the membership, there was a decline in membership in the movement. जो समय महात्मा गांधी असहयोग आंदोलन बंद पर डाकरा देते, and actually this caused a sort of dissatisfaction, ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଅସନ୍ତୋଷ ଦେଖା ଦେଇଥିଲା ଏବଂ because Mahatma Gandhi he realized that people till that did not understand what is non-violence. ଅହିଂସା କ'ଣ ଲୋକମାନେ ଯେହେତୁ ବୁଝି ପାରିନଥିଲେ, ସେଇଥିପାଇଁ ଚୌରୀ ଚୌରା ଇନସିଡେଣ୍ଟ ପରେ ସେ ଏହି ଅସହଯୋଗ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ବନ୍ଦ କରିଥିଲେ. But as you have seen, because during this time there were two categories of people, the no changer and the pro changer. In the Congress, there are two categories of people, no changer and pro changer. What is no changer? Actually, the no changer, they focused on Gandhian constructive program in the rural areas. The no changer, they actually focused, they highlighted on Gandhian constructive program in rural areas, whereas the pro changers, they especially were called the Swarajists. The pro changers, they were called as Swarajists, and they believe in council politics. Those people, the pro changers, those supported Mahatma Gandhi or Swarajists, they believed what I say council politics. So, in spite of that, though the movement was suspended, still there was a great response. But after the suspension of the non-cooperation movement, we have seen it was also during this time another movement also started, Khilafat movement, and finally both the movements got mingled. असहयोग आंदोलन जो समय चली से समय खिलाफत आंदोलन होता आम अलरेडी आलोचना कर सारीचु. जो समय विश्वयुद्ध होता विश्वयुद्ध पर तुर्की एलाइड पावर्स सॉरी शत्रु पक्ष सहित योगदान करथिला. तेणु जेहेतु युद्ध पर जो एनिमी पावर शत्रु पक्ष पराजय होता तेणु ब्रिटिश सरकार तुर्की प्रति गोटे कठोर पदक्षेप ग्रहण करथिले. Then in addition to that, we have also seen after that after the Khilafat movement, we have seen the First World War started, and during this First World War, we have already discussed. विश्वयुद्ध पर आम जाचु जे देयर इज ग्रेट ब्रिटिश सरकार भारतीय मान को गोटे शासन क्षेत्र में सुविधा देवाई बा एडभांटेज देवाई चिंता करुले, फॉर व्हिच वी हैव सीन द मॉन्टेगू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919 मसीह मॉन्टेगू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स जहाँ को कह जाए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 1919 मसीह भारत शासन आईन. एवं ए आईन एक्चुअली जदियो किसी मात्रा लोक मान भारतीय मान किसी सुविधा देवाई चिंता कराई किंतु विद्रोह कि आंदोलन पर जे लोक मानकर दाबीटा आउ टे बढ़ी जापे, लोक मैंने आउ टे विरोधी मनोभाव पोषण करपारती, से ब्रिटिश सरकार तत्पर होते. वी हैव सीन
repressive measures were adopted by the British government. तो से परिस्थिति रे ब्रिटिश सरकार repressive measures अवलंबन करथिले and an act was introduced that is called as India Defence Act, भारत रक्षा आईन এবং से आईन बल जे कौन से भारतीय मान को बिना कारण रे बंदी करा होतला. In addition to that or besides that यहाँ व्यतीत आ गोटे घन घटीला नहीं आपण जानिथिबे जे सरकार मध्ये गोटे कमिटी गठन करथिले that is called as the रावलत कमिटी এবং এই রাওলাত কমিটি রাওলাত গোটে আইনটি প্রচলন করছিল 1919 মସିହାରେ এবং ସେ ମଧ୍ୟ ରେକମେଣ୍ଡ କରିଥିଲେ ଯେ ମାନେ ବିଦ୍ରୋହୀ ମାନଙ୍କ ଉପରେ କଠିନ ପଦକ୍ଷେପ ନିଆଯିବା ଉଚିତ. ତ ଏଇ ଯୋଉ ଇଏଟା ରେକମେଣ୍ଡେସନ ବା ଏଇ ଯୋଉ ରାଓଲାତ ଆକ୍ଟର ଏଇ ଯୋଉ ରେକମେଣ୍ଡେସନଟା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଦୁଃଖିତ କରିଥିଲା. ଏଣ୍ଡ ହି ଡିଡ୍ ନଟ୍ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସେ ବ୍ରିଟିଶ ସରକାରଙ୍କୁ विश्वास करि पारिले नहीं तांको कौन से प्रकार सहयोग देवा पई चिंता कले नहीं. तेणु आ गोटे या पर गोटे बड़ आंदोलन होता जहाँ को कह सिविल डिसोबिडियंस मूवमेंट बा आईन अमान्य आंदोलन. एंड so after the non-cooperation movement we have seen there was discontent, there was dissatisfactions all over the India. असहयोग आंदोलन पर भारत सबु प्रांत रे सबु जगह गोटे असंतोष देखा मिलता. एंड ब्रिटिश सरकार मध्य ये परिस्थिति रे देखिले भारतीय मानकर असंतोष बढ़ी जाइए. तेणु से गोटे कमिटी दैट इज कॉल्ड एज द साइमन कमिशन 19 मसीह गोटे साइमन कमिशन भारत को पठेइले एवं एई कमिशन एक्चुअली से माने आगरू तो 1919 ये जो भारतीय भारत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो प्रचलन होता यही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट रे गोटे स्वतंत्र सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम एवं ता सहित एवं ये आईनटा किपरि भाव चली अनुध्यान करने ब्रिटिश सरकार गोटे कमिटी भारत को पठेइले. That is called as the Simon गोटे आयोग पठेइले that is called as Simon Commission. एवं ये जो कमिशन करा हिदिला ए कमिशन रे 7 जन सभ्य थिले एवं not a single Indian was found placed in this committee. एवं ये जो कमिशन पठा हिदिला ए कमिशन रे गोटे मध्य भारतीय स्थान पाई नथिले. अगेन from 1919 to 1928 10 वर्ष बीती जाइतिला साइमन कमिशन कर जो येडा हिसला. तो से अनुध्यान करथिले किपरि भाव रे 10 वर्ष मध्य किपरि आईनटा चलीछि आउटवर्डली लोक माने समर्थन करुथिले मध्य एटा निश्चित भाव विफल हेतिला. तेणुक जेहेतु कोटे कौन से गोटे भारतीय एई कमिशन रे स्थान पाई नथिले सो देयर वाज ए ग्रेट रिजेंटमेंट against this commission in India. तेणुक ये कमिशन विरोध में गोटे बड़ असंतोष देखा देइतिला. and therefore the National Congress decided to boycott it. तेणुक ये कमिशन जेतेले भारत में पदार्पण कले भारतीय जातीय कांग्रेस निष्पत्ति लेथिला जे साइमन कमिशन को बॉयकॉट करिबा वर्जन करिबा. and in the year 1928 the commission arrived in India. साइमन कमिशन भारत में पदार्पण करथिले but it was an unfortunate commission. Wherever it went, it was received with a black flags and hostile demonstrations. जे कौन सी जगह को से कमिशन कले तांको लोक माने तांको विरोध रे स्लोगान दिले. and everywhere there were shouts of Simon go back. एवं सब जगह रे लोक माने साइमन को फेरी जिबा पई स्लोगान देथिले. so from these things it was clear गोटे जिन सेटा क्लियर हो गेला साइमन कमिशन जे लोक माने निश्चित भाव में असंतोष थे. इफ द पीपल वर एक्चुअली साइमन कमिशन कहले जे से माने आसीचंते एथि भाई भारतीय माने केते मात्रा रे समर्थ होइचंती निजा को शासन करबा पे. बट ऑन द अदर हैंड द लीडर्स ऑफ द कांग्रेस दे टोल्ड दैट से माने केते से माने योग्य होइचंती बा अयोग्य होइचंती एटा कमिशन को कहबार किछि
যথার্থ নাই। So they protested the commission and wanted to go back এবং ତାଙ୍କୁ ଫେରି ଯିବା ପାଇଁ କହିଥିଲେ। Then we have seen after this in Lahore in the year 1929 we have seen that in Lahore a conference or a session of the Congress was held। 1929 ମସିହାରେ ଲାହୋର ସହରରେ ଗୋଟେ ଅଧିବେଶନ ବସିଥିଲା କଂଗ୍ରେସର ଏବଂ ସେ ଅଧିବେଶନରେ ପଣ୍ଡିତ ଜବାହରଲାଲ ନେହେରୁ ପ୍ରିଜାଇଡେଡ୍ ଓଭର ଦ୍ୟାଟ୍ ହିଷ୍ଟୋରିକ୍ ସେସନ୍ ଏବଂ ସେ ସେସନରେ ପଣ୍ଡିତ ଜବାହରଲାଲ ନେହେରୁ ସଭାପତିତ୍ୱ କରିଥିଲେ। and it was here declared that the Purna Swaraj or the complete independence was the goal of the Congress ଏବଂ ଏଇଠାରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସ୍ୱାଧୀନତା ବା ପୂର୍ଣ୍ଣ ସ୍ୱରାଜ ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଥିଲା ଏବଂ ଏଠାରେ ମଧ୍ୟ ନିଷ୍ପତ୍ତି ହେଇଥିଲା ଯେ ଟୁ ପ୍ରିପେୟାର ଫର ଏ ଫାଇନାଲ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ ଟୁ ଲିବରେଟ ଦି କଣ୍ଟ୍ରି ଶେଷ ସଂଗ୍ରାମ କରିବା ପାଇଁ ଦେଶକୁ ସ୍ୱାଧୀନ କରିବା ପାଇଁ ଶେଷ ସଂଗ୍ରାମ କରିବା ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଥିଲା। As a result, large number of peoples also attended in this session and it was a great response from all sections of the people. Then after this it was John commission realized that it is very difficult to solve the matter of India ତେଣୁ ସେ କ'ଣ କଲେ ନାଇଁ ବ୍ରିଟେନ ରେ ବା ଇଂଲଣ୍ଡରେ ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ଟେବୁଲ କନଫରେନ୍ସ ବା ଗୋଟେ ଗୋଲ ଟେବୁଲ ବୈଠକ କରିବା ପାଇଁ ସରକାରଙ୍କୁ ନିବେଦନ କଲେ। and as a result in the year 1930 1930 ମସିହାରେ ଇଂଲଣ୍ଡରେ ଗୋଟେ ଗୋଲ ଟେବୁଲ ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। but in the first round table conference ଆମେ ଦେଖିଲା ଯୋଉ ପ୍ରଥମ ରାଉଣ୍ଡ ଟେବୁଲ କନଫରେନ୍ସ ହେଲା ସେ କନଫରେନ୍ସ ରେ ଭାରତର ଫ୍ୟୁଚର ବିଷୟରେ ଡିସାଇଡ୍ କରିବା ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ହେଇଥିଲା। but after that we have also seen that the another important movement that is the civil disobedience movement ବା ଆଇନ ଅମାନ୍ୟ ଆନ୍ଦୋଳନ ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲା। ଆଇନ ଅମାନ୍ୟ ଆନ୍ଦୋଳନ it was in the Bombay session of the Congress. It was in the Bombay session of the Congress decided to broke the salt law on seashore ଏବଂ ଏଠାରେ ଲବଣ ଆଇନକୁ ଭଙ୍ଗ କରି ଆଇନ ଅମାନ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଥିଲା ଏବଂ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ এই ଆଇନ ଦାଣ୍ଡି ମାନେ ଗୁଜରାଟରେ ଥିବା ତାଙ୍କର ସାବରମତୀ ଆଶ୍ରମରୁ ଦାଣ୍ଡି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗୋଟେ ଦୀର୍ଘ ଯାତ୍ରା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କର ଅନୁଗାମୀ ମଧ୍ୟ ଯାଇଥିଲେ ଏବଂ ଫାଇନାଲି ହି ବ୍ରୋକ୍ ଦି ସଲ୍ଟ ଲ ଏବଂ ଏଇ ଲବଣ ଆଇନ ଭଙ୍ଗ କରିଥିଲେ ବା ଲବଣ ସତ୍ୟାଗ୍ରହ କରିଥିଲେ। then we have also seen that the impact of this civil disobedience movement ଆଉ ଅସହଯୋଗ ଆନ୍ଦୋଳନର impact ଆଉ ପ୍ରଭାବଟା ସବୁ ଜାଗାରେ ପଡ଼ିଥିଲା। and in ଓଡ଼ିଶାରେ ମଧ୍ୟ ଆମର ଯୋଉ ଥିଲେ ସଂଗ୍ରାମୀ ମାନେ ସମସ୍ତେ ସହଯୋଗ କରିଥିଲେ। and ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଯେ ଓଡ଼ିଶାର ଇଞ୍ଚୁଡ଼ି ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲାର ଇଞ୍ଚୁଡ଼ି ଠାରେ ସଂଗ୍ରାମୀ ମାନେ ଲବଣ ଆଇନ ଭଙ୍ଗ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଲୁଣ ତିଆରି କରିଥିଲେ by breaking the British law ବ୍ରିଟିଶ ଆଇନକୁ ଭଙ୍ଗ କରି ସେମାନେ ଲବଣ ତିଆରି କରିଥିଲେ। so ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଭାରତରେ ଏହିପରି ଗୋଟେ ରେଭଲ୍ୟୁସନ ଚାଲିଥିଲା ଗୋଟେ ଆନ୍ଦୋଳନାତ୍ମକ ପନ୍ଥା ଚାଲିଥିଲା ଲୋକମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟେ ଆନ୍ଦୋଳନାତ୍ମକ
चिंताधारा चली the British government decided to hold a roundtable conference at London. So after this moment आम देखला ब्रिटेन रे बा इंग्लैंड रे गोटे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हला 1930 मसीहा रे एंड दैट वाज द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और ता हेउची प्रथम गोल टेबल बैठक एंड इन दिस कॉन्फ्रेंस the Congress did not send any representatives. ये जो इंग्लैंड रे जो प्रथम गोल टेबल बैठक हला ये बैठक को कांग्रेस तरफ को केही भी प्रतिनिधित्व कर नथिले बट स्मॉल पार्टीज एंड वेरियस वेस्टेड इंटरेस्ट अटेंडेड इट किंतु छोटो छोटो दलरू लीडर माने योगदान करते से व्यक्तिगत स्वार्थ नहीं सो द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बिकेम ए मीनिंगलेस और ए फेल्यूर वन तेणुकरी प्रथम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस विफल होता also we have seen after the civil disobedience movement Mahatma Gandhi and the other leaders were imprisoned. महात्मा गांधी एवं अन्य नेता माने समस्ते बंदी बा जेल रे थिले but in the year 1931 we have seen the viceroy of England the viceroy was Irwin एवं से देखले without the participation of Mahatma Gandhi it will not be successful. तेणु महात्मा गांधी जदि गोटेबल बैठक में पार्टिसिपेट करेंगे ना तेणु ये बैठक सफल हेब ना तेणु गांधी एवं यूरिन मध्य गोटे पैक्ट होता जहाँ को कह जाए गांधी यूरिन पैक्ट 1931 मसीह होता एंड अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट यही एक्ट अनुसार कौन होता महात्मा गांधी परवर्ती राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस रे जोग देवाई सम्मति प्रदान करते जातीय कांग्रेस सभ्य मान जोग देवाई सम्मति होता एंड ऑल्सो द गवर्नमेंट एग्रीड टू रिलीज ऑल द पॉलिटिकल प्रिजनर्स एवं जो मान को बंदी कराइला राजनैतिक नेता मान को सरकार छाड़ी देवाई राजी होते सो अकॉर्डिंगली द सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड एवं से राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस रे महात्मा गांधी गांधी यूरिन पैक्ट शर्त अनुसार योगदान करथिले देयर ही सो एवं से राउंड टेबल द्वितीय गोल टेबल बैठक रे आम देखा पाइला जे द ब्रिटिश गवर्नमेंट वांटेड टू अप्लाई द डिवाइड एंड रूल पॉलिसी किपरि भाव रे माने गोटे डिवाइड पॉलिसी डिवाइड एवं रूल पॉलिसी येटा करि करके हिंदू एवं मुसलमान के मध्य जो एकता थिला ताको ब्रेक करबा पई बा ताको भांगिबा पई चाहिथिले those people, the English people, they wanted to separate the Muslims from the caste of Hindus. Hindu मानक ठारू अलगा करबा पई चाहिथिले then after returning from the second round of conference from England महात्मा गांधी इंग्लैंड को फेरवा परे he was disappointed से हतोत्साह हो जाइतिले ब्रिटिश सरकार को ए भलिया नीति रे से हतोत्साह हो जाइतिले एवं आसीबा समय रे अनिश हुए he was received in France by the famous French thinker Roman Roland एवं इंग्लैंड को फेरवा समय रे से आसीतिले फ्रांस आसीतिले एवं तापरे मध्य से इटाली आसी बेनिटो मुसोलिनी तांको सहित मध्य तांकर साक्षात हेतिला सो इन इंडिया द गवर्नमेंट वाज वेटिंग फॉर गांधीज रिटर्न भारत रे ब्रिटिश सरकार गांधी फेरवा बा आसीबा को अपेक्षा करथिले एंड सुन आफ्टर ही अराइव्ड इन इंडिया सो आफ्टर हिज कमिंग फ्रॉम इंग्लैंड आसला पर ही वाज अरेस्टेड तांको अरेस्ट कराइतिला एवं जेल रे रखा हेतिला एंड एज ए रिजल्ट once again we see the country was plunged into civil disobedience movement पुणी थरे हमर आंदोलन आरंभ हो गला and after that we have also seen in 1932 that is 1932 मसीह रे again another round table conference was held पुणी थरे गोटे गोल टेबल बैठक हला and that was the third and last round table conference एवं सेटा थिला शेष गोल टेबल बैठक
But in this gold round table conference, a gold table बैठक रे we have seen कांग्रेस पक्षरु कौनसी प्रतिनिधि योगदान करनथिले, and yet the British leaders proceeded with the discussions regarding the future of India. किंतु द्वितीय राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस रे भारतर फ्यूचर विषय रे आलोचना ब्रिटिश सरकार आलोचना करथिले, एंड a draft constitution for India, and the British cabinet prepared a draft constitution for India. एवं या परे भारत पाई गुटे ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन ब्रिटिश सरकार प्रस्तुत कले, एंड द रिकमेंडेशन ऑफ द साइमन कमिशन एवं साइमन कमिशन जहाँ सब रेकमेंड करथिले एवं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस रे जहाँ सब आलोचना हेतिला से सब को विचार को निया हेतिला तृतीय गोल टेबल बैठक रे, एंड द ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन वाज फाइनली पास्ड बाय द ब्रिटिश पार्लियामेंट। एवं एठारे जो जो ड्राफ्ट हेतिला ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन परवर्ती समय रे ब्रिटिश पार्लियामेंट पारित हेतिला, एंड द एक्ट प्रोवाइडेड फॉर पॉपुलर मिनिस्ट्रीज इन प्रोविंसेस। एवं ए जो एक्ट हला 1935 मसिया एक अनुसार भारतर विभिन्न प्रदेश रे विभिन्न माने जनप्रिय मंत्रिमंडल बा मिनिस्ट्री गठन करबा पई निष्पत्ति हेतिला। The ministers were given a good deal of power एवं मंत्री मानन को गुड़ाई क्षमता दिया गला। The ministers belong to the provincial legislature, and the provincial legislatures were elected by the voters, and एवं इजन provincial legislature हमर कैंडिडेट माने वोटर मानन को द्वारा निर्वाचित हेले। And under this act by जो 1935 मसिया रो ए जो एक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट प्रचलन हला, या अनुसार जनरल इलेक्शंस वर हेल्ड ऑल ओवर द कंट्री इन 1937। तो 1937 मसिया रे आमे देखिला जे साधारण निर्वाचन जनरल इलेक्शन अनुष्ठित होइतिला, एंड द इंडियन नेशनल कांग्रेस भारतीय जातीय कांग्रेस रो कैंडिडेट एवं आम जो थिला ऑल इंडिया मुस्लिम लीग मुस्लिम कैंडिडेट माने मध्य इलेक्शन बा निर्वाचन रे योगदान करथिले, एंड इन स्पाइट ऑफ दैट हम देखला जे आउट ऑफ द 7 प्रोविंसेस माने 1937 मसिया रे जो साधारण निर्वाचन हला, ए निर्वाचन रे 7टा प्रदेश 8टा प्रदेश सॉरी 11 प्रोविंस रो 7टा प्रोविंस रे कांग्रेस रो जयलाभ हेतिला, एंड दे फॉर्म द मिनिस्ट्री एवं से माने सरकार बा कांग्रेस सरकार गठित हेतिला। Rakesh, hello. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Could you understand why I am speaking? Yes, sir. बुझी होची तो? Yes, sir. Okay. Okay. Yes, sir. Then I am proceed. You see, it is also during this time we have seen the Second World War started in the year 1939. 1939 मसिया आम देखला कि द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हो गला, एंड इन दिस वार कहा कहा मध्य रही राकेश जानी द्वितीय विश्व युद्ध कहा कहा मध्य रही राकेश? Yes, sir. Yes, sir. द्वितीय विश्व युद्ध कहा कहा मध्य रही कहि परबो? Sir, second one I have not remembered clearly, but actually the main enemy were England and Germany. England now ताको जरा माने इंग्लैंड रो एलायंस थिले वन जर्मनी रो मधुर एलायंस पावर थिले ताको साइड रे जर्मनी साइड थिला हमर इटाली थिला तापर प्रूसिया थिला सॉरी ऑस्ट्रिया थिला ई सब राष्ट्र गुडा को थिले, but in England side we have seen USA, Russia, ई सब राष्ट्र गुडा को थिले, and Japan also was also in the side of Germany side थिला. So anyway we have seen the war started 1939 मसिया रे द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हो गला। 1939 मसिया सेप्टेम्बर 3 तारिख रे आरंभ होइतिला, and at that time the viceroy of India was Lord Linlithgow,
and British government uh, without taking the option, without taking the consent of the Indian leaders, भारतीय मान बिना सम्मति रे डिक्लेयर करदेले जे भारत मध्य विश्व युद्ध रे योगदान करिछि. But this was a great setback to the Indian leaders. एटा भारतीय नेता मान को निश्चित भाव में दुखित करथिला, कारण ब्रिटिश सरकार भारतीय मान बिना अनुमति रे बिना सम्मति रे डिक्लेयर करथिले भारत मध्य विश्व युद्ध रे योगदान करिछि. ब्रिटिश सरकार कहले जे से ए युद्ध रे एथि पय योगदान करछंती इन ऑर्डर टू सेव द वर्ल्ड डेमोक्रेसी, विश्वर गणतंत्र को सुरक्षित करबा पय बा विश्वर गणतंत्र को नाजी आधिपत्य रो जो हमर हिटलर को ये रो मुक्त करबा पय योगदान करछंती. Then the National Congress demanded if the British were fighting for the democracy, then they should first end their own imperialism. तो भारतीय नेता मैंने कहले यदि गणतंत्र सुरक्षा यदि ब्रिटिश सरकार युद्ध योगदान करछंती तेनु भारत रे प्रथमे से साम्राज्यवाद लोप करबा उचित एवं भारत को स्वाधीनता देबा उचित, जोटा कि ब्रिटिश सरकार ग्रहण करि पाइले नाही. As a result, we have seen in the year 1939 तेणु कांग्रेस जो मिनिस्ट्री गुड़ा कही विभिन्न प्रदेश रे they were asked to resign. को इस्तीफा देवाई निर्देश दिया. So it was very critical moment, it was a very critical juncture. गोटे बड़ा important समय थिला. Then it was also during this time Muhammad Ali Jinnah. Have you heard the name Muhammad Ali Jinnah? Yes sir, yes sir. Muhammad Ali Jinnah. So he was also demanding for a separate nation for the Pakistani people or the Muslim people. से मध्य मुस्लिम लोक मान गोटे स्वतंत्र राष्ट्र दाबी करते. इनिशियली ही वाज इन फेवर ऑफ द कांग्रेस लीडर्स. प्रथम पर्यायर से कांग्रेस को भल पाउतले, कांग्रेस रो सबु सभ्य मान सहित भल संपर्क थिला एवं से कांग्रेस आंदोलन को किपरि भाव रे सफल करा जिवो से मध्य चिंता करते. किंतु परवर्ती समय रे से कोन हला फाइल वाच इंग्लैंड थिला समय रे जड़े पंजाबी व्यक्ति गोटे स्वतंत्र राष्ट्र गठन करने एडवाइस देते एंड हिज नेम वाज चौधरी रहमत अली. मन को स्ट्राइक कर ही डिसाइडेड फॉर द सेपरेट स्टेट फॉर द मुस्लिम पीपल से जिनस से पाकिस्तान सॉरी से मुस्लिम मान गोटे स्वतंत्र राष्ट्र गठन करने से चाहिए. फलस्वरूप आम देखीचु जे आगु आम 1906 मसीह मुस्लिम लीग संगठन हो सारी एवं मुस्लिम लीग मध्य से नेतृत्व नहीं. एंड यू सी प्रथम विश्व युद्ध समय आम देखी जे जिन्ना कांग्रेस रो एकता लगी. प्रथम विश्व युद्ध समय जो समय विश्व युद्ध है से समय मोहम्मद अली जिन्ना who is considered to be the founder of Pakistan से कांग्रेस रो एकता विशेष भाव में प्रयास करते एवं से सफलता हासिल करते. बट इन द ईयर 1916 गोटे कांग्रेस रो लखनऊ सेशन रे मते सभापति भाव में नियुक्ति दिया माने ही वाज such a person, he so supported the Congress, Indian National Congress, that in the Lucknow session of the Congress, he was the president of the Lucknow session of the Congress, or he presided the Muslim League session in the Lucknow session. Then he also advocated से मध्य कहले there should be unity between the Indian and Muslim, sorry, Hindu and Muslims. हिंदू एवं मुसलमान मान मध्य एकता रहा जरूरी, अदरवाइज वी कैन नॉट अचीव फ्रीडम. तो ये जिनसा कहते he was also
ସେଇଥିପାଇଁ ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଏ ଯେ ambassador of Hindu Muslim unity. He was truly described as the ambassador of Hindu and Muslim unity. ତେଣୁ ମୁସଲମାନ ଏବଂ ହିନ୍ଦୁ ମାନଙ୍କର ଦୂତ ବୋଲି ତାଙ୍କୁ ବିବେଚନା କରାଯାଇଥାଏ। ବଟ୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ as I have told you, ଚିନ୍ତାଧାରା ତାଙ୍କର ମନୋଭାବ ବଦଳି ଯାଇଥିଲା, ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଇଯାଇଥିଲା। And I have told you that a young Punjabi Muslim named Chaudhry Rahmat Ali came forward with a novel idea in 1933. 1933 ମସିହାରେ ଗୋଟେ ପଞ୍ଜାବୀ ମୁସଲିମ ଗୋଟେ ନୋବେଲ ଆଇଡିଆ ନେଇକରି ଆମର ମୋହାମ୍ମଦ ଅଲି ଜିନା ପାଖକୁ ଆସିଥିଲେ। And his idea was that the Muslims should have a land for themselves named Pakistan. ମୁସଲମାନ ମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଷ୍ଟ୍ର ହେବାର କଥା, ଆଉ ତାର ନାଁ ହେବା କଥା ପାକିସ୍ତାନ। Actually, the word Pakistan was coined by Chaudhry Rahmat Ali. Rakesh, hello. Hello. Yes, sir. Yes, sir. The word Yes, Pakistan. sir. Actually, can you say me who coined the name Pakistan? Pakistan ର ନାମକରଣଟା କିଏ କରିଥିଲା? Chaudhry Rahmat Ali. Chaudhry Rahmat Ali. Actually, it was his idea. Chaudhry. It was his idea to form a separate state to be named as Pakistan for the Muslim people. Muslim ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଷ୍ଟ୍ର ହେବା ଦରକାର। Sir. Hello. Hello. Do you Yes, want to? Do you want to anything ask me? Pakistan is the name of these four states who have joined together and named Pakistan. People Your voice Punjab. is not. PA One minute. Punjab. Rakesh, your voice is not clear. Hello. Some network problem, sir. Again, you tell me. Pakistan is formed. Hello. You are not audible. Hello. There is no network problem. Hello. Yes, sir. Yes, sir. You continue. Sir, Pakistan is the name itself, the combination of the name of the East states. Yeah. Hello. Yes, I am hearing you. Yes, sir. P for Punjab, sir. Yeah, very good. Sir, Pakistan. Sir, is for Sindh Pradesh. A for? Sindh. A for? Assam. P for Punjab, A for Assam. Assam. Then S for Sindh Pradesh. As for Sindh Pradesh. Pakistan. Yes, sir. Actually, you have seen every letter has a meaning. I will tell you in letter. Huh? Every letter has a meaning. Yes, sir. Yes, sir. So, the word Pakistan was coined by Chaudhry Rahmat Ali, a Muslim, a Punjabi Muslim. Punjabi Muslim याको माने येटा coin करतिले बा तार रूप देइतिले. Anyway, in Jinnah, after return to India from England, and in the year 1935, we have seen the government of India Act was passed, and we have seen the election were held, and the Muslim League in this election under the leadership of Muhammad Ali Jinnah fought for election, and Jinnah also accepted the leadership of the Muslim League, and in spite of that, it was seen that he did not get much vote. Only 5% of the Muslim votes he could achieve. Though, because the Muslims, though they were minority, still they did not get much votes. So it was shocked. जेहेतु से कम भोट पाइले मुस्लिम माने तेणु तांको गोटे शक देइतिला
गोटे दुखी देते and he decided the leaders of the Congress as his enemy एवं जेहेतु इलेक्शन रे तांकर कम सफलता होता से कांग्रेस लीडर मान को हिज एंगर अगेंस्ट द ग्रेट नेशनलिस्ट मुस्लिम लाइक सबु सबु नेता मान को से निज शत्रु हिसाब रे देखि राग हेतले and therefore in the year 1940 Jinnah surprised the Indian people by demanding Pakistan. तेणुकर 1940 मसीह से लोक मान चकित करदे आश्चर्य करदे बाय डिमांडिंग ए सेपरेट नेशन गोटे स्वतंत्र राष्ट्र डिमांड कर समस्त को चकित करदे and in his demand Jinnah तांको डिमांड केन केन एरिया से दाबी करदुले Jinnah actually the separate state which was demanded by Jinnah was will contain Punjab, northwest frontier province, Baluchistan, Sindh in northwest, and Bengal and Assam in the east. हम देखला पंजाब रो पूर्व पश्चिम प्रांत रे तापर बेलुचिस्तान माने उत्तर पश्चिम रे सिंध प्रदेश एवं बेंगाल और आसाम रो पूर्व भाग ये सब एरिया को से दाबी करते कारण दीज वर द मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया कारण ये सब अंचल रे हमर मुस्लिम माने बा मुस्लिम संप्रदाय रो हमर टिके संख्याटा बेसी थिला and we have also seen after the end of the second world war our द्वितीय विश्व युद्ध पर काना हला we see that the enemy the allied powers they got victory but allied powers मिलित शक्ति रो जला होइतिला and Germany and Italy became the defeated nation and in this war England suffered heavy air attacks England ऊपर मध्य बहुत आक्रमण होइतिला and it was during this time the British people they wanted or they were anxious for Indian help एवं सेमाने मध्य भारतीय मानकर सहाय्य पाई आशावादी थिले in addition to that the Indian man material and money एटा मध्य सेमाने आवश्यक करथिले but the Indian Congress भारतीय जातीय कांग्रेस दुईटा जिनस दाबी करथिला ब्रिटिश सरकार को माने सहाय्य ब्रिटिश सरकार को सहाय्य देवा पूर्व दुईटा जिनस राजी होगा ब्रिटिश सरकार को से दाबी रखी गोटे है देयर शुड बी ए प्रोविजनल नेशनल गवर्नमेंट इन इंडिया ड्यूरिंग द वार टाइम मैं विश्व युद्ध पर भारत में गोटे जातीय सरकार गठन करा उचित सेकेंडली ब्रिटेन शुड प्रॉमिस टू गिव इंडिया इंडिपेंडेंस एट द एंड ऑफ द वार और द्वितीय इंग्लैंड भारत को स्वाधीनता देवाई शपथ नेवा उचित सो दीज आर द टू थिंग्स before giving help to the British people in the second world war the Indian leaders put forward दुईटा दाबी सेमांकर थिला so during the time of the second world war आमे देखला जे द्वितीय विश्व युद्ध समय रे हमर इंग्लैंड रो प्रधानमंत्री थिले विंस्टन चर्चिल and actually he disliked the Indians विंस्टन चर्चिल he disliked the Indians भारतीय मान से भल पाउ नथिले and he hated the Congress and Gandhi से कांग्रेस रा सभ्य एवं महात्मा गांधी को मध्य से घृणा करथिले and he was the man he loved his own empire से निजर साम्राज्य के भल पाउथिले and he was a conservative and at the same time से मध्य गोटे रक्षणशील थिले तांको कहवा अनुसार according to him the Indian empire should remain the property of the Britain भारतीय साम्राज्यटा इंग्रेज मानकर
प्रॉपर्टी हिसाब रे संपत्ति हिसाब रे रहिबा उचित सबुदिन एंड and the demands of the Congress एवं कांग्रेस जो डिमांड थिला he did not accept this से जो डिमांड दीटा जे रखी थिले गोटे हला गोटे प्रोविजनल गोटे नेशनल गवर्नमेंट गोटे प्रोविजनल नेशनल गवर्नमेंट स्थापन करबा पई एवं अन्य जोटा थिला भारत को स्वाधीनता देबा पई सेटा से ही रिफ्यूज्ड दिस से प्रत्याख्यान करथिले या so this was the challenge to the Congress so एटा चर्चिल कर ए पॉलिसीटा नीतिटा कांग्रेस को गोटे बड़ धक्का देथिला इट वाज a challenge to the Congress and Gandhi could not wait more with the patience तांकर धैर्य नथिला and he directed his followers to begin individual civil obedience एवं से तांकर अनुगामी मानकु तांकर फॉलोअर्स मानकु आईन मान्य आंदोलन आरंभ करबा पई चाहिथिले एवं एई परिस्थिति रे आमे देखला जे war situations turn from bad to worse एई परिस्थिति रे हमर war अवस्थाटा युद्धर अवस्थाटा खराब रो आउट के खराब हो गला कारण towards the end of 1941 1941 मसियार शेष आड़ को जापान मध्य डिक्लेयर वार अगेंस्ट इंग्लैंड जापान मध्य इंग्लैंड अगेंस्ट युद्ध घोषणा कला एंड हर एलाइज जापान इंग्लैंड एवं तार एलाइज मध्य युद्ध घोषणा कला एंड द जापानीज आर्मी ऑक्युपाइड डिफरेंट प्लेसेस एवं ए युद्ध रे जापानी सैन्य माने विभिन्न जगह अधिकार कले and at the same time Japan occupied Indochina, Indonesia and Malay. At the same time they also marched towards Burma. Their army, Japanese army, Burma ba Brahmosagar ko madhya agragati kale. And in the meantime the war touched the eastern frontiers of India. एवं ए युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध माने ईस्टर्न फ्रंटियर्स बा पूर्व प्रांत को मध्य टच कला बा स्पर्श कला एवं दिस टेरिबली अपसेट चर्चिल जोटा कि चर्चिल को विशेष भाव में व्यथित करथिला एंड नेशनल मूवमेंट इन इंडिया एट दैट टाइम वुड मीन ए सीरियस प्रॉब्लम तेणु ए समय जदि भारत रे गोटे जातीय आंदोलन हो जाए ताले ब्रिटिश सरकार को पई या गोटे बहुत बड़ प्रॉब्लम हो जिवो बा असुविधा हो जिवो तेणु चर्चिल कौन कले देयरफॉर he decided to keep India calm somehow तेणुकर से भारतीय आंदोलन के बा भारतीय मान को शांत रखवा पई चेष्टा कले एंड he was a great diplomat चर्चिल he was a great diplomat विंस्टन चर्चिल से बड़ कूटनीतिज्ञ थिले he wanted to kill the time of the Gandhi and Congress by sending somebody for negotiation and से गुटे चक्रांत कले जे गांधी एवं तांकर जो थिले कांग्रेस रो सभ्य मान सहित गोटे नेगोशिएशन करबा पई चाहिथिले एंड देयरफॉर ही सेंट स्टाफोर्ड क्रिप्स एवं सेही परिस्थिति रे से कोन कले स्टाफोर्ड क्रिप्स हम लेबर पार्टी रो जने मेंबर इंग्लैंड रो लेबर पार्टी रो जने मेंबर सर स्टाफोर्ड क्रिप्स तांको पठा हितला एंड आल्सो ही वाज ए प्रोमिनेंट मिनिस्टर इन चर्चिल्स यूनाइटेड वार कैबिनेट से मध्य चर्चिल कर कैबिनेट रे गुटे मंत्री थिले एंड ही वाज नोन फॉर हिज सिंपैथी फॉर इंडिया एवं चर्चिल विशेष करी से भारतीय लोक मान को टिके प्रति तांको टिके सिंपैथी थिला बा दया थिला एंड वी हैव सीन हिज ओनली मिशन इन द ईयर 1942 1942 मसिया क्रिप्स भारत को आसीथिले एवं तांकर मुख्य लक्ष्य हला मुख्य उद्देश्य थिला to win over Indian cooperation in war by the Indians तेणु भारतीय मान को साहाय्य केमती भाव हासिल करा से सही एंड इट इज फेमस है क्रिप्स मिशन सो एनीवे क्रिप्स भारत के आसला पर ही स्टार्टेड नेगोशिएशंस विथ द लीडर्स ऑफ डिफरेंट पार्टीज हमर जो थिले कांग्रेस रो जो थिले हमर विभिन्न नेता तांको सहित तांकर आलोचना है डिस्कशन है एंड
he heard their demands. Cripps भारतीय मानकर डिमांड बा दाबी को बुझीथिले and thereafter he presented his scheme ଏବଂ ତାପରେ ସେ ତାଙ୍କର ଯୋଜନା ଉପସ୍ଥାପନ କଲେ and in that scheme there was no promise to give independence to India in near future ଏବଂ ସେ ଯେନ୍ ସ୍କିମ୍ ଟି ଉପସ୍ଥାପନ କଲେ ସେ ସ୍କିମ୍ ରେ ନିକଟ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଭାରତକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦେବା ପାଇଁ କିଛି ବ୍ୟବସ୍ଥା ନଥିଲା there was no promise ମାନେ promise ସେ ଶପଥ କରିନଥିଲେ ବା କୌଣସି ପ୍ରକାର କଥା ଦେଇନଥିଲେ ଯେ ଭାରତକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିଆଯିବ on the other hand ଅପରନ୍ତୁ it contained dangerous proposals ଏବଂ କ୍ରିପ୍ସ ସରକାର ତାଙ୍କର ସେ ଯୋଜନାରେ ସେ ସ୍କିମ୍ ରେ ଗୋଟେ ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଗୋଟେ ପ୍ରସ୍ତାବ ଉପସ୍ଥାପନ କରିଥିଲେ for example ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ it was said that after the war the Indians should be given the power to prepare a constitution for themselves से स्कीम रे से योजना रे कहा गला कि भारतीय माने युद्ध परे विश्व युद्ध परे सेमाने निजे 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 गुटे संविधान प्रिपेयर करे सेमानक पय and if any Indian province should decide not to accept that constitution it should have the power to prepare separate constitution जो से कौन सी province सेरा को ग्रहण करबा पय राजी नै हेबे नै सेमाने स्वतंत्र भाव रे संविधान तैयार करिवे and the Indian princess should have the freedom either to accept the constitution or not to accept and the Indian princess ये जो राजा मान जो थिले भारत रो जो राजा मान शासन करथिले they were given the independence सेमान को स्वाधीनता दियातला जे आदर सेमाने ए संविधान को ग्रहण करिवे नहले सेमाने स्वाधीन भाव रे रहिवे so these are the schemes prepared by Sir Stafford Cripps ए जिंसटा ए योजनाटा से उपस्थापन करिथिले Rakesh, do you understand this? Hello? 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 Rakesh, hello? Hello? Sir, he left the yes, sir. Hello? Do you understand? Could you understand about Cripps mission? Yes, sir. Yes. So what are the Yes, sir. scheme presented by what was the scheme? तांको योजना कोन थिला? What type of scheme he presented before the leaders, Congress leaders? Congress रो नेता मान को सम्मुख रे से को भलिया योजना उपस्थापन करथि? Hello, बुझियलानी sir. बुझियलानी Hello, हेलो बुझियलानी कि राकेश sir. I have also. I think we should go in a detailed manner as per our study material. And your question is what is his main proposals? I have left before the problem. I have don't listen what you asked, but I think you asked that what are the major proposals of this Cripps mission? you tell me. Yes, sir. If you have understood, then what is the proposal? What was the proposal presented by Cripps? The first thing is the new constitution making body. Hello. I am hearing you. The new constitution making body and the British government would make a treaty that the new constitution will be made, and if the state which is not agreed to join in this union, then she will make his own constitution. And hello. Okay. Yes. Continue. Then the third thing is, if any province not willing to join in this constitution, that he will be made separate from this union. Indian princess. Yes, sir. The provinces. Similarly, the Indian princess. Yes, sir. Okay. Anyway, so okay. So
this was the proposal, but we have seen one thing. Uh, One thing it was clear from this that it wanted to destroy the unity of India. From the Cripps proposal, it was clear that they wanted to destroy, or he wanted to destroy the unity of India. Yes, sir. Partition. This is the first commission or mission who is gives a fire to the partition of India. Who is make a Same thing, same thing. Actually, the committee, the commission wanted to destroy the unity of India. Is not it? It is also fact. and also And give a good thing that gives the sole power to the hands of Indians to make their own constitution, and the constituent assembly body will be formed by the decision of this mission. hmm, but this was Yes, not sir. accepted by Mahatma Gandhi. The proposal which was submitted by Stafford Cripps, this was not Yes, sir. accepted by Mahatma Gandhi. And he advised him to go home immediately. ଏବଂ ସେ ତାଙ୍କୁ ଇଂଲଣ୍ଡ ଫେରିଯିବା ପାଇଁ କହିଥିଲେ. Anyway, Cripps left his mission was Cripps left and his mission was failure. ସେ ଯୋଉ କାମ ପାଇଁ ଆସିଥିଲେ Cripps ଭାରତକୁ ସେଟା ବିଫଳ ହେଇଥିଲା. Actually, you see, Rakesh, all these things are in your materials. You have seen all these things are in your materials. So you have to, these are the constitutional development. You have to read this. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes, All sir. these, okay, okay. Then it was a very crucial time, and Mahatma Gandhi, then he took the final decision. After the Cripps mission, we have seen Mahatma Gandhi took the final decision. Is not it? What is that? Hello? Rakesh? Yes, sir. Yes, yes, sir. After this Cripps mission, actually he did not accept this proposal, Mahatma Gandhi, and finally he wanted to take his final step against the British rule. Yes, sir. ଇଂରେଜ ମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ତାଙ୍କର ଶେଷ ସଂଗ୍ରାମ ବା ଫାଇନାଲ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ That କରିବା is ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି that is Quit India movement. Do or ଭେରି ଗୁଡ୍ die. ଭେରି ଗୁଡ୍ କ୍ୱିଟ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଭାରତ And ଛୋଡୋ it was yes, sir. It was also other stuff for okay, sir. Proceed, sir. very good, very good. Then 1 minute. So in the year 1942, the All India Congress Committee met Bombay. Congress रो सबु सभ्य माने बॉम्बे रो गोटे अधिवेशन रे योगदान करथिले and passed a resolution, and the resolution declared that the immediate ending of the British rule in India. এবং সেটারে মানে ব্রিটিশ শাসন को মানে বন্ধ করিবা ପାଇଁ शेष करिया ପାଇଁ निष्पत्ति हेतला. And Mahatma Gandhi gave authority to and the Congress committee or the leaders of the Congress हमें देखला एठारे महात्मा गांधी को गोटे मास स्ट्रगल आरंभ करिया ପାଇଁ अनुमति देथिले. And within a few hours the Quit India movement resolutions in the early hours of the 9th August, Gandhi and all other members of the Army Committee arrested. এবং এই রেজুলেশন পালিত হওয়ার গোটে দিন পূର୍ବରୁ ব্রিটিশ সরকার মহাত্মা গান্ধী এবং অন্যান্য নেতা মানকু अरेस्ट কলে. And the reserve and they were kept in Aga Khan Palace in Pune. এবং এই সমস্তଙ୍କୁ পুনার আগা খাঁ জেল রে রখা হয়েছিল. And the other eminent leaders like your Jawaharlal Nehru, Maulana Azad, Acharya, J.P. Kripalini, and Asif Ali, all they were taken to the court prison of Ahmednagar. ଏମାନଙ୍କୁ Ahmednagar jail ରେ ରଖା ହେଇଥିଲା. And since Mahatma Gandhi was in jail, ଯେହେତୁ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଜେଲ ରେ ଥିଲେ, ତେଣୁ ଗାନ୍ଧୀ could not give leadership to this last movement. ତେଣୁକରି ଏହି ମୁଭମେଣ୍ଟ କେ ସେ ନେତୃତ୍ୱ ନେଇ ପାରି ନଥିଲେ. And in fact, the country became absolutely leaderless from the Congress side. ତେଣୁକରି ଏଇ ଯୋଉ ଆନ୍ଦୋଳନଟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା, this was a leaderless movement. ଗୋଟେ ନେତୃତ୍ୱହୀନ ଆନ୍ଦୋଳନ ଥିଲା.
yet the people took up the challenge. ତା ସତ୍ତ୍ୱେ ମଧ୍ୟ ଭାରତୀୟ ମାନେ କଂଗ୍ରେସର ନେତାମାନେ ଏହାକୁ ଏ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜକୁ ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ and the quit India movement started ଏବଂ ତାପରେ ଆମର ଭାରତ ଛାଡ଼ ଆନ୍ଦୋଳନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା and it was a mass revolution all over India. ଏଇ ମାନେ ଭାରତ ଛାଡ଼ ଆନ୍ଦୋଳନ ଏଇଟା ଗୋଟେ ମାସ୍ ସବୁ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଲୋକମାନେ ଏଇ ଆନ୍ଦୋଳନରେ ଯୋଗଦାନ କରିଥିଲେ. On the whole, the people remained non-violent. କିନ୍ତୁ ଆଉ ଗୋଟେ ମୁଖ୍ୟ ଜିନିଷ ଆମେ ଆନ୍ଦୋଳନ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଲା ଯେ the people they were non-violent. ଅହିଂସା ମାନେ ଅହିଂସା ଦ୍ୱାରା ଏ ଆନ୍ଦୋଳନ କରିଥିଲେ. And in many places, the government machinery collapsed. ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଦେଖାଲେ ପାଇଲା ସରକାରୀ କଳ ବିଫଳ ହେଇଥିଲା. The rail, the telegraph, the postal communication became paralyzed. ये सब को अचल कर दिया होला. रेलवे के हम टेलीग्राफ सिस्टम के पोस्टल सिस्टम के पैरालाइज कर दिया होला. And government offices and institutions could not function in usual manner. एवं सरकारी ऑफिस एवं संगठन गुड़ा को संपूर्ण भाव में बंद कर दिया होला. And in different places meetings and hartals were continued. विभिन्न जगह मीटिंग सभा एवं हड़ताल कंटिन्यू कला. सो इट वाज ए बैटल फॉर इंडिपेंडेंस. तेणु आम देख ले पाला यह गोटे संग्राम गोटे स्वाधीनता संग्राम था संघर्ष था. एंड मिलियंस ऑफ मेन एंड वुमेन जॉइन इन दिस स्ट्रगल. एवं कोटी कोटी लोक संग्राम रे वह स्त्री एवं पुरुष योगदान करते. किंतु ब्रिटिश सरकार जे थे समय इंग्लैंड प्रधानमंत्री चर्चिल से आंदोलन को दमन करने चाहिए. एट दैट टाइम द ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर वाज विंस्टन चर्चिल. जो भारत छाड़ आंदोलन चलूला से समय इंग्लैंड आमर प्रधानमंत्री थे चर्चिल एंड आमर भारत में वाइसराय थे लिनलिथ. सो दे वांट टू सप्रेस दिस रिवोल्यूशन, सप्रेस दिस रिवोल्ट. ये विप्लव को से दमन करने चाहिए. एंड दे वर रेडी विथ देयर वार टाइम स्ट्रेंथ. एवं से संपूर्ण भाव में सहायक थे, रेडी थे, प्रस्तुत थे विथ फोर्सेस एंड आर्म्स, विथ सैन्य बाहिनी सहित से रेडी थे. तेणु लोक मान गुली चालना है एंड ए लार्ज नंबर ऑफ पीपल वर डाइड किल्ड. बहुत लोग मरी थे. एवं गोटे एस्टिमेट जना पड़ा 60,000 पीपल वर टेकन टू प्रिजन. भारत छाड़ आंदोलन समय आम देखा पाइला 60,000 लोक बंदी होते. एंड 1,000 पीपल वर किल इन पुलिस फायरिंग. एवं 1000 लोक पुलिस बंदूक रे मृत्युवरण करते. एंड सेवरल थाउजेंड्स वर वुंडेड. बहुत लोक क्षतविक्षत होते. सो अकॉर्डिंग टू अनऑफिशियल एस्टिमेट्स द नंबर ऑफ द डेड एंड वुंडेड वाज मच हायर. किंतु अनऑफिशियल बा नॉन ऑफिशियल रिपोर्ट अनुसार से डेट में इंक्रीज से संख्याटा बढ़ी थाई पारे. सो द इम्पैक्ट ऑफ दिस मूवमेंट बा ये अगस्त मूवमेंट बा जो आम जो भारत छाड़ आंदोलन जोटा कहूँ यार प्रभाव भारत प्रत्येक प्रदेश रे पड़ीला. ओडिशा रे मध्य आम देखला यार प्रभाव पड़ीला. एंड एठारे ओडिशा रे द क्विट इंडिया मूवमेंट और द क्विट इंडिया मूवमेंट टू के वायलेंट टर्न इन ओडिशा. ओडिशा रे ये असहज सॉरी आमर जो भारत छाड़ आंदोलन बा अगस्त अफर जोटा कह अगस्त आंदोलन यहाँ गोटे उग्र रूप धारण करथिला. एंड द ब्रिटिश गवर्नमेंट फेस्ड द पीपल विथ गन एंड लाठी. एवं ब्रिटिश सरकार लोक मान बंदूक एवं लाठी द्वारा ये करथिले सम्मुखीन होते. On 17 August, a violent crowd burned down a police station. एवं 1942 मसीहा 17 अगस्त में देखला जे असंतोष लोक माने ओडिशा असंतोष विप्लवी माने गोटे पुलिस स्टेशन बालेश्वर जिला अंतर्गत भंडारी पोखरी ठारे गोटे पुलिस स्टेशन पोड़ी देइथिले. एंड soon thereafter violent activities took place at different places. एवं तार पर ओडिशार विभिन्न स्थान रे नॉन वायलेंट एक्टिविटीज बा वायलेंट एक्टिविटीज अहिंसा आंदोलन आम देखा पाइला. Then it was during this time
that an important incident took place in Odisha. जो समय रे असहयोग आंदोलन चलीथिला से समय रे ओडिशार इरम नामक स्थान रे, that is in Baleswar district, at a place named Iram, that is in the Vasudevpur police station in the Baleswar district. Baleswar जिल्लार इरम नामक स्थान रे the police committed on the most violent massacre. एठारे मध्ये पुलिस माने गोटे जघन्य हत्याकांड करथिले. And by that time the common people of that area had proclaimed the end of the British rule and had established an independent locality of their own. এবং ସେ ସମୟରେ କାଣା ହେଇଥିଲା, ଇରାମର ଲୋକମାନେ ବ୍ରିଟିଶ ଶାସନ ଶେଷ ହେଲା ବୋଲି ଘୋଷଣା କଲେ ଏବଂ ସେମାନେ ଗୋଟେ ମିଟିଂର ଆୟୋଜନ କରିଥିଲେ. ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଯେନ୍ଟାକି 28 ସେପ୍ଟେମ୍ବର 1942 ମସିହାରେ ହେଇଥିଲା. ଏବଂ an armed force came to that remote place and awaited in a safe place. ସକାଳୁ ମିଟିଂଟା ହେବାର ଥିଲା ଏବଂ ରାତିରେ ବ୍ରିଟିଶ ସୈନ୍ୟ ଆସିକରି ଜଗିଥିଲେ. And an armed force came to that remote place and waited in a safe place. When thousands of men and women assembled in a field before the sunset to hold the meeting, the police appeared on the scene and resorted to random firing. এবং তারপরে যেতলে মিটিং বা অধিবেশন আরম্ভ হওয়া লাগি গলা, পুলিশ জঘন্য ভাবে গুলি চলাইলে বহুত লোক 29 পিপলস ফেল ডেড এবং 29 জন ব্যক্তি মৃত্যুবরণ করেছিল. And this massacre was considered as the largest killing in the single police firing. এবং এটা গোটে জায়গারে এতে লোক মরবাটা গোটে মুখ্য ঘটনা. And this is compared with this is also regarded as the second Jallianwala Bagh massacre. তেণু ইরাম হত্যাকাণ্ডକୁ আমার পরবর্তী মানে জালিয়ানওয়ালা বাগ হত্যাকাণ্ড রূপে বিবেচনা করা যাইଥାଏ. Then in the tribal areas of ওড়িশার ট্রাইবাল এরিয়ারে মধ্যে ব্রিটিশ শাসন বিরুদ্ধে সংগ্রাম হয়েছিল. that is in the hilly region of କୋରାପୁଟରେ ଯେନ୍ ଥିଲେ ଆମର ଇନ ଲୋକମାନେ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ନାୟକଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ସଂଗ୍ରାମ କରିଥିଲେ. And as you have known that in the year 1943 Lakshman Naik was hanged. Lakshman Naik को फांसी दिया गया. And at the same time in national field ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ଆମେ ଦେଖିଲା ଆଉ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଏ ସମୟରେ फांसी दिया ହେଇଥିଲା. ତାଙ୍କ ନାଁ ଥିଲା ହିମୁ. ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ମଧ୍ୟ ସେଇ ଡେଟ୍ରେ ସେଇ ମସିହାରେ ହିମୁ ନାମକ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ସିନ୍ଧ ପ୍ରଦେଶର ମଧ୍ୟ फांसी दिया ହେଇଥିଲା. So there was a great impact on Odisha. ଭାରତ ଛାଡ଼ ଆନ୍ଦୋଳନର ପ୍ରଭାବଟା ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଶେଷ ଭାବରେ ପଡ଼ିଥିଲା. And you see after the Second World War there was election in England. ଇଂଲଣ୍ଡରେ ଆମର ନିର୍ବାଚନ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ସେ ନିର୍ବାଚନରେ ଲେବର ପାର୍ଟିର ଆମର ଯେଉଁ ଥିଲେ କ୍ଲେମେଣ୍ଟ ଅଟଲି, he was elected as the prime minister of England. ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ନିର୍ବାଚିତ କରିଥିଲେ. ତ ଚର୍ଚ୍ଚିଲ ଭାବୁଥିଲେ ଯେ ସେ ଭୋଟ ପାଇବେ, କିନ୍ତୁ he did not get election. And ସେ ସମୟରେ ଆମର ବଡଲାଟ ଥିଲେ ଭାରତରେ ଲର୍ଡ ଲିଲିଥଗୋ. And he was succeeded by Lord Wavell. এবং ଲିଲିଥଗୋ ପରେ ଭାରତକୁ ବଡଲାଟ ହିସାବରେ ବା ଭାଇସରୟ ହିସାବରେ ଲର୍ଡ ୱାଭେଲ ଆସିଥିଲେ. And Lord Wavell as a viceroy, he faced two demands by the Congress. Wavell দুইটা দাবির সম্মুখীন হয়েছিলেন. That the Congress demanded that the British should quit India. ইংরেজ মানে ভারত ছাড়ি চালি যাওয়া উচিত. And another demand is that Muhammad Ali Jinnah demanded that a British should divide and quit. That ইংরেজ ভারতକୁ বিভাজন କରି ଭାରତ ত্যাগ କରିବା উচিত বা ଭାରତ ছাড়ি চালি যাওয়া উচিত. But as the war was still going on, Churchill was still the prime minister. কিন্তু যেহেতু যুদ্ধ চালিଥିଲା Churchill প্রধানমন্ত্রী ଥିଲେ এবং he did not allow Wavell to solve the Indian problem. এবং সে ভারতীয় ମାନଙ୍କର
समस्या के समाधान करबा पई पाभेल को सुजोग देले नाही। तेणुकरी 1945 मसीह we have seen the second world war came to an end। 1945 मसीह द्वितीय विश्वयुद्ध समाप्ति घटी। जर्मनी, इटाली एंड जापान वर completely crushed। एवं आमर जो थिले शत्रु पक्ष जर्मनी, इटाली एवं जापान एमाने शोचनीय भाव में पराजय वरण करथिले। एंड इंग्लैंड, फ्रांस, सोवियत यूनियन एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका came out victorious। and the allied powers बा मित्र शक्ति जो गुड़ा थिले इंग्लैंड, फ्रांस, रूसिया, अमेरिका एमाने जयलाभ करथिले। एवं ए समय जो समय इंग्लैंड रो जयलाभ हला द्वितीय विश्वयुद्ध रे से समय इंडियन पॉलिटिक्स stood at a critical stage। भारतीय राजनीति गुडे क्रिटिकल स्टेज रे थिला। एंड they did not believe the Indian soldiers, and they became afraid of a popular revolution as well as army revolt। situation was tense। तेनको से भारतीय जो ब्रिटिश सैन्य बाहिनी जो भारतीय सैनिक मान थिले सेमान को विश्वास न कले, कारण एनी मोमेंट सैनिक माने मध्ये गोटे विद्रोह करि पारନ୍ତି भारतीय सैनिक माने। तो द सिचुएशन वाज टेंस। तेणु परिस्थिति जटिल थिला एवं एट दैट ग्रेव आवर से समय रे आफ्टर द एंड ऑफ द वॉर as I have told you general election बा साधारण निर्वाचन इंग्लैंड हेतिला। and I have told you that Clement Attlee became the prime minister of England। 19 विश्वयुद्ध पर इंग्लैंड रे निर्वाचन हला एवं आशा करा जाउतले चर्चिल होबुतले से युद्ध पर तांको लोक माने प्रधानमंत्री भाव में निर्वाचित करिवे। बट हिज ड्रीम वाज भेनिस्ड एवं क्लेमेंट अटली जने जे कि हमर लीडर लेबर पार्टी जने सभ्य थिले तांको लोक माने निर्वाचित करथिले। बट अटली वाज ए श्रीव्ड मैन। किंतु अटली जने गोटे चतुर व्यक्ति थिले। एंड ही अंडरस्टूड द टाइम। से बुझी पारले परिस्थिति के बुझी पारले। देयर वाज एन अवेकनिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड, कारण से समय गोटे परिस्थिति गोटे बदलुला। and the fascism and Nazism already मृत्यु हो सारी थिला। and the death of imperialism was also inevitable। तेणु जे कौन सी मुहूर्त रे साम्राज्यवाद रे मध्य शेष हो पारे। तेणु प्रधानमंत्री अटली रियलाइज कले that the truth about India, it was impossible to hold it at any longer under imperial yoke। तेणु कर से काना कले the Labour government once began attempt to solve the Indian crisis। तेणु से भारतीय मान समस्या के समाधान करने से चाहिए। एवं से फेब्रुआरी 1946 मसीह क्लेमेंट अटली गोटे मिशन भारत को पठे। इट वाज ए समय रे क्लेमेंट अटली गोटे भारतीय समस्या समाधान पे गोटे कमिशन पुणी थे पठाई। एंड दिस मंत्रिमंडल 3 जन सभ्य भारत को आते। दे वर कॉल्ड एज कैबिनेट मिशन। इन ईयर 1946 द कैबिनेट मिशन केम टू इंडिया। 1946 मसीह कैबिनेट मिशन रो 3 जन सभ्य देयर नेम वाज ना गुड़ा कहला Patrick Lawrence, the Secretary of State for India, then A.V. Alexander and Stafford Cripps। So they became famous as the cabinet mission। जेहेतु तांकर कैबिनेट रो सभ्य थिले, कैबिनेट रो मंत्रिमंडल सभ्य थिले, so they were called as cabinet mission। तेनकरी सेमान को कैबिनेट मिशन भाव रे कहा होला। So this commission came to India to solve two vital matters in India। दुईटा मुख्य समस्या समाधान करने पाई कैबिनेट मिशन भारत को आसी। Firstly, he wanted to decide how to give independence to Indian people in a peaceful manner। and
स्मूथ ट्रांसफर ऑफ पावर प्रथम जिनस है भारतीय मान को किपरि भाव में स्वाधीनता देइबो एवं क्षमतार किपरि हस्तांतर करा जिवो सेकेंडली it wanted to decide how the Indian themselves should frame their own future constitution एवं द्वितीय जिनस है भारतीय माने किपरि भाव में सेमान संविधान निजे फ्रेम करिवे और तैयार करिवे ए दुईटा जिनस समाधान करबा पई कैबिनेट मिशन भारत को आइसथिले and as I have told you that most of the leaders of the Congress were already released from jail ro आसी सारी थिले and it was during this time the president of the Indian National Congress was Maulana Abul Kalam Azad এই সময় আমার कांग्रेस रो सभापति थिले मौलाना अबुल कलाम आजाद and this man he was a great scholar as well as a learned man से जड़े गोटे स्कॉलर थिबा सहित जड़े शिक्षित व्यक्ति थिले and he had knowledge on the Quran and Islamic scriptures and being a Muslim गोटे मुस्लिम हिसाब रे से कुरान एवं इस्लामिक स्क्रिप्चर ऊपर मध्ये तार धारणा थिला बा ज्ञान थिला and there were few peoples could be his equal बहुत कम लोग तांकर समकक्ष थिले Azad and the Congress stood for the absolute unity of India and Muhammad Ali Jinnah and the Muslim League on the other hand demanded the partition of India and formation of Pakistan दुटा जिनस हमें देखले पहला जे मौलाना अबुल कलाम आजाद भारतीय मानकर जातीयता बा एकता पई से लड़ी थिले बट ऑन द अदर हैंड अपरंतु मोहम्मद अली जिन्ना जी की जन से मते मुस्लिम थिले एवं से कुछ मुस्लिम मानक पई स्वतंत्र राष्ट्र दाबी करथिले बा सपक्ष रे थिले सो द कैबिनेट मिशन एनकोरी कैबिनेट मिशन made the leaders of both the parties बा कैबिनेट मिशन रो सदस्य माने उभय पार्टी रो उभय हमर मुस्लिम लीग एवं भारतीय जातीय कांग्रेस रो सभ्य मान सहित आलोचना करथिले एंड but there could be no compromise between the believers of unity and partition किंतु समान को मध्य रे गुटे compromise हे पारि नथिला on the point of unity and partition तेनो unity एकता एवं विभाजन विषय रे कौन प्रकार गोटे सर्वसम्मति हे पारि नथिला therefore advised the cabinet mission to announce its own proposal regarding the future एमडी महात्मा गांधी कोन कले कैबिनेट मिशन को तांको निजर प्लान बा तांकर योजना उपस्थापन करबा पई कहिथिले तेनो we have seen the cabinet mission announce its plan तेनो हमें देखिला परवर्ती समय रे जेहेतु कांग्रेस रो लीडर एवं मुस्लिम लीग रो सभ्य मान के मध्य गुटे सर्वसम्मति हे पारिला नहीं तेनो कैबिनेट मिशन ताको निजस्व प्लान घोषणा कले and it contained the following provisions एवं से कैबिनेट मिशन रो तांकर से योजना रे ए सब जिंस गुडा थिला प्रथम प्रोविजन हला जे दी होल ऑफ इंडिया इंक्लूडिंग द प्रिंसली स्टेट्स शुड फॉर्म ए फेडरेशन सारा भारत वर्ष इंक्लूडिंग द प्रिंसली स्टेट बा हमर जो थिले गडजात राज्य समस्त को नेकर गोटे फेडरेशन बा गोटे संघ सरकार गोटे संघ तैयार करा जिवो that the central government should be in charge of the foreign affairs defense and communication केंद्र सरकार ये सब दायित्व रे रहिबे हमर जो रहिला डिफेंस कम्युनिकेशन एवं फॉरेन अफेयर्स एंड द प्रोविंसेस ऑफ द स्टेट्स शुड हैंडल ऑल अदर पावर्स एवं बाकी सब पावर उडाको प्रोविंसेस उडाको उपभोग करिवे एंड द ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस एंड टेरिटरीज शुड बी डिवाइडेड इनटू 3 ग्रुप्स एवं ब्रिटिश शासित प्रदेश गुडी को 3 भाग रे विभाजन करा जिवो गोटे हला The first group should contain Punjab, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रदेश, सिंधु प्रदेश एवं बलूचिस्तान एवं द्वितीय ग्रुप रे रहिबे बेंगाल एवं आसाम एवं तृतीय ग्रुप रे रहिबे the rest of the provinces अवशिष्टांश प्रदेश thus in the first two groups we see it contains the Muslim majority areas. First data group रे हमें देखिला मुस्लिम
अध्युषित अंचल, and the third group contain the rest of the provinces. Thus, the first group should contain the Muslim majority areas and the third group Hindu areas. प्रथम दुईटा ये आम देखला हिंदू मुस्लिम अध्युषित अंचल और तृतीय ग्रुप रे आम देखला हिंदू अध्युषित अंचल. Then a constituent assembly should be elected to frame constitution for the Indian Union. तो गोटे शासन विधायक मध्य तैयार करा जिवो संविधान तैयार करबा पई. And the three groups of provinces should also possess their separate constitution. ये जो तीनटा ग्रुप पड़ा गला सेमान मध्य सेमान को सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन तैयार करबा पई योजना रे उपस्थापन करा गला. And all the province and all a province should have the right to leave the union in future. गोटे province टे चाहले मध्य गोटे union रू leave करि पारला. And there should be an interim national government with leaders of the Indian parties to take the charge of the administration. तेणु गोटे अस्थायी गोटे जातीय सरकार मध्य प्रतिष्ठा करबा पई युद्ध परे भारतीय नेता मान को लेकर गोटे अस्थायी सरकार मध्य गठन करबा पई प्रपोजल रहितला. So these are the proposals, these are the provisions submitted by cabinet mission. But in brief, जदि हम संक्षिप्त रे देखमा, the cabinet mission plan rejected the idea of a independent Pakistan. इन हम देखला गोटे स्वतंत्र पाकिस्तान रो ना नथिला. But yet the Muslim majority provinces were given enough autonomy. किंतु तथापि मध्य मुस्लिम अध्युषित अंचल के स्वतंत्र माने ऑटोनॉमी दिया हेतला, अधिकार दिया हेतला to run their affairs. Thus the unity of India was preserved. But जितेले हमर ऑलिजिना देखले जे कैबिनेट मिशन रो प्रस्ताव रे योजना रे स्वतंत्र पाकिस्तान रो कोनसी प्रकार येटा किछि नै न योजना नै न से he was dissatisfied, से असंतोष हेतिले and he started direct action डे 1940 मसिया अगस्त 16 तारिख रे गोटे प्रत्यक्ष कार्य दिवस करथिले अगेंस्ट दी कैबिनेट मिशन प्लान. ए योजना विरुद्ध रे से गोटे प्रत्यक्ष कार्य दिवस घोषणा करथिले. So we have seen, so we see there was a communal rights in the various parts of India. तेणु जिते बेले कैबिनेट मिशन तांकर ए योजना उपस्थापन कले and this was not accepted by the Muslim, especially by the Jinnah. तेणु से he created violence, से अहिंसा आरंभ कर दिले, से हिंसा आरंभ कर दिले. And his followers तांकर जेन थिले फॉलोअर्स रको सेमान विभिन्न जगह रे अर्थात बंग कलकत्ता विभिन्न जगह रे माने हिंसा आश्रय नेले. So it was a turning point, it was a very critical time in the Indian freedom struggle. तेणु या freedom struggle रे गोटे गोटे गुरुत्वपूर्ण समय. Then Bengal, Bihar, all the states were included in this communal strike. Thousands of innocent men and women lost their lives. ये जो communal संघर्ष है, सांप्रदायिकता संघर्ष है, बहुत लोग मरी थे. And it was during this critical juncture or this critical crucial time in the year 1946 an interim government was formed. गोटे अस्थायी सरकार जवाहरलाल नेहरू को नेतृत्व में प्रतिष्ठा कराइथिला. And this Jawaharlal Nehru with his colleagues ताकर सहयोगी मान को नहीं कि गोटे अस्थायी सरकार गठन कराइथिला कैबिनेट मिशन को योजना अनुसार प्लान अनुसार. And yet Nehru and his colleagues began to work like a cabinet. And Jawaharlal Nehru एवं ताकर सहयोगी माने गोटे मंत्री भाव में काम कले. But very soon the Muslim League entered the interim government in order to create trouble. किंतु यही सरकार रे मुस्लिम लीग सभ्य माने प्रवेश करी हिंसात्मक कार्य आरंभ कर. That also it was during this time यही समय मध्य 1940 मसीहा डिसेंबर 9 तारिख रे आम देखला जे द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेट टू प्रिपेयर ए कॉन्स्टिट्यूशन फॉर इंडिया. अर्थात शासन विधायक सभा मध्य प्रिपेयर कराइथिला कॉन्स्टिट्यूशन तैयार करबा पई. एंड राजेंद्र प्रसाद बिकेम इट्स प्रेसिडेंट एवं राजेंद्र प्रसाद यार सभापति थिले. देन
Jinnah was actually nervous with this proposal, and his followers in the interim government created all possible difficulties for Nehru. ତେଣୁକରି ଜିନ୍ନା ଏବଂ ତାଙ୍କର ଫଲୋଅର୍ସ ମାନେ ନେହେରୁଙ୍କର ମନ୍ତ୍ରିମଣ୍ଡଳରେ ପ୍ରବେଶ କରି ଅଶାନ୍ତି ସୃଷ୍ଟି କଲେ। ସୋ ଲ ଆଣ୍ଡ ଅର୍ଡର ବ୍ରୋକ୍ ଡାଉନ୍ ଏବଂ ସାରା ଭାରତରେ ଅଶାନ୍ତି ଦେଖାଗଲା। ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ରକ୍ତାକ୍ତ ହେଲା, and at places like Noakhali, Bihar, Meerut and Hazara, communal strike assumed serious proportions. ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ communal strike ବା ଜାତିଗତ ସଂଘର୍ଷ ଉଗ୍ର ରୂପ ଧାରଣ କରିଥିଲା। ବ୍ରିଟିଶ ସରକାର ଦେଖିଲେ ଯେ ଯଦି ଗୋଟେ ଫାଇନାଲ ଡିସିଜନ ନିଆ ନଯିବ ତାହେଲେ ଯୋଉ ଆମ ରକ୍ତାକ୍ତ ସଂଘର୍ଷ କମ୍ୟୁନାଲ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଏହା ବନ୍ଦ ହେବ ନାହିଁ। ତେଣୁକରି 1947 ମସିହା ଫେବୃଆରୀ ମାସରେ ଇଂଲଣ୍ଡ ପ୍ରାଇମ ମିନିଷ୍ଟର ଅଟଲି announced in British Parliament, ଇଂଲଣ୍ଡର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କ୍ଲେମେଣ୍ଟ ଅଟଲି ବ୍ରିଟିଶ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ that the England is ready to transfer power not before 1940, अर्थात 1948 ପୂର୍ବରୁ ସେମାନେ କ୍ଷମତା ହସ୍ତାନ୍ତର କରିବେ, to transfer the power, and therefore he sent Lord Mountbatten as the viceroy to India। ତେଣୁକରି ଅଟଲି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ମାଉଣ୍ଟବେଟନକୁ ଭାରତର ବଡଲାର ହିସାବରେ ପଠାଇଲେ ଏବଂ ମାଉଣ୍ଟବେଟନ ଫିନିଶ ଦି ଟାସ୍କ ଏବଂ ସେ ଶେଷରେ ତାଙ୍କର ଶେଷ ଯୋଜନା ଉପସ୍ଥାପନ କଲେ and the problem was solved। Then you see Mountbatten ଗୋଟେ ଭାଇସରୟ ହିସାବରେ 1947 ମସିହାରେ ଦାୟିତ୍ୱ ନେଇଥିଲେ and he tried to bring an end to the anarchy, therefore he had accepted the responsibility। ତେଣୁକରି ସେ ଦାୟିତ୍ୱ ନେଇଥିଲେ। Mountbatten also felt ସେ ମଧ୍ୟ actually he was a military person and is a reputed sailor, and in the Second World War he played a very eminent role, but in spite of that he was also a good diplomat, ମାନେ ବଢିଆ ବା ଭଲ କୂଟନୀତିଜ୍ଞ ଥିଲେ, and he knew how to convince the leaders of the two parties। ତେଣୁକରି ସେ ଉଭୟ ପାର୍ଟିର ନେତାମାନଙ୍କ ସହିତ ସେ କିପରି ମାନେ ବୁଝାମଣା କରିବେ ଏବଂ କିପରି ବୁଝେଇବେ ସେ ଜାଣିଥିଲେ। and he convinced, he realized that the partition of India was the only solution। Mountbatten ଜାଣିଥିଲେ ଯେ ଭାରତ ବିଭାଜନ ହେଲେ ଯାଇ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ ହେଇପାରିବ, but it should be partition not as demand by ଜିନ୍ନା। କିନ୍ତୁ ଜିନ୍ନା ଯୋଉ ହିସାବରେ ପାକିସ୍ତାନ ଦାବି କରୁଥିଲେ ସେଇ ହିସାବରେ ତାମାନେ ପାର୍ଟିସନ କରିବା ଅସମ୍ଭବ। So the viceroy set himself to work, ନିଜେ ସେ ଗୋଟେ ଯୋଜନା ପ୍ରସ୍ତୁତ କଲେ and it became famous as the Mountbatten plan, ଏବଂ ସେଇ ଯୋଜନା ମାଉଣ୍ଟବେଟନ ଯୋଜନା ନାମରେ ପରିଚିତ, and it was announced on 3rd 1947 ଏବଂ ତାହା 1947 ମସିହା ଜୁନ 3 ତାରିଖରେ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଥିଲା। So according to that plan, Mountbatten ଯୋଜନା ଅନୁସାରେ power should be transferred from British to Indian hands। ତାଙ୍କର ସେ ଯୋଜନାରେ ସେ କ୍ଷମତାର ହସ୍ତାନ୍ତର କରିବା ପାଇଁ ସେ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଥିଲେ। and for that purpose ସେ କ'ଣ କରିଥିଲେ, India was to be divided into India and Pakistan, ଏବଂ ମାଉଣ୍ଟବେଟନ ତାଙ୍କର ସେ ଯୋଜନାରେ ଦୁଇଟି ରାଷ୍ଟ୍ର ଗଠନ କରିବା ପାଇଁ ସୁପାରିଶ କରିଥିଲେ, ଗୋଟେ ହେଲା ଇଣ୍ଡିଆ ଏବଂ ପାକିସ୍ତାନ। but it was not possible to make a Pakistan as demanded by Jinnah। କିନ୍ତୁ ଜିନ୍ନା ଯୋଉ ଭାବରେ ପାକିସ୍ତାନ ଦାବି କରୁଥିଲେ ତାହା ମାନେ କରିବା ଅସମ୍ଭବ ଥିଲା। so Pakistan was to ମାନେ ଜିନ୍ନାଙ୍କ ଅନୁସାରେ ତାଙ୍କର ଦାବି ଥିଲା ଯେ ପାକିସ୍ତାନ was to contain the whole of Punjab। ସେ ସବୁ ପଞ୍ଜାବ ସେମାନେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପଞ୍ଜାବ, ନର୍ଥ ୱେଷ୍ଟ ଫ୍ରଣ୍ଟିୟର ପ୍ରୋଭିନ୍ସ ବା ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ସୀମାନ୍ତ ପ୍ରଦେଶ, ସିନ୍ଧ ପ୍ରଦେଶ, ବେଲୁଚିସ୍ତାନ ଏବଂ ଆସାମ ଏବଂ ବଙ୍ଗାଲ ସେ ଦାବି କରୁଥିଲେ। ବଟ୍ ମାଉଣ୍ଟବେଟନ ତାଙ୍କର ଯୋଜନାରେ ସେ ଦର୍ଶାଇଥିଲେ
that though the whole of Punjab was Muslim, जदियो पंजाब रे मुस्लिम संप्रदाय माने बसवास करथिले बा तांकर संख्या बेसी थिला, yet in the eastern half of the Punjab the Hindu and Sikhs were majority. किंतु पंजाब रो पूर्व प्रांत रे हिंदू मानकर संख्या एवं सिख मानकर संख्या अधिक थिला. Similarly से भलिया हमर बंग प्रदेश दो the entire Bengal was a Muslim majority province बा जो जदियो बंग प्रदेश संपूर्ण भाव रे मुस्लिम मानकर संख्या अधिका थिला, yet the west of half of the Bengal was a Hindu majority area. किंतु बंग प्रदेश रो पश्चिम पोर्शन बा west portion रे हिंदू मानकर संख्या अधिका थिला. Then the district of Sylhet in Assam, Assam रे जदियो मुस्लिम माने बसवास करथिले, only in the Sylhet district of Assam was a Muslim majority area. Yet the rest of Assam the Hindus were in majority. किंतु आसाम रो अन्य प्रांत रे हिंदू मानकर संख्या अधिका थिला. Therefore तेनकर माउंटबेटन तांकर योजना रे से इंडिया को विभाजन कले एवं पंजाब एवं बंग प्रदेश से विभाग कर दिले according to Hindu Muslim majority areas, and that is to say the west Punjab being a Muslim area बा पश्चिम पंजाब जेहेतु मुस्लिम अध्युषित अंचल थिला, यह पाकिस्तान को जीव एवं पूर्व पंजाब भारत सहित रहे. Similarly ईस्ट बेंगल बा पूर्व पंजाब रे मुस्लिम माने संख्या अधिक थी और पाकिस्तान सहित मिसिबो एवं वेस्ट बेंगल भारत सहित मिसिबो. Similarly आसाम should contain in India, तेनो आसाम भारत सहित रहिबो. खाली सिलहट डिस्ट्रिक्ट आसाम रो सिलहट डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान सहित मिसिबो. एवं एमांगर बाउंड्री एमांग पई गोटे बाउंड्री कमिशन बा गोटे सीमा निर्धारण कमिटी नियुक्ति हबो टू ड्रॉ द लाइन थ्रू पंजाब एंड बेंगल. गोटे बाउंड्री लाइन गोटे सीमा निर्धारण करबा पई पंजाब एवं बेंगल मध्य रे गोटे सीमा निर्धारण कमिटी तयारी करा हबो. This was sought by Gandhi but finally accepted this proposal which was presented by Mountbatten. और जो proposal बा जो योजना माउंटबेटन उपस्थापन कले, there was no other way to accept this. महात्मा गांधी को पाई अलग रास्ता नथिला या ग्रहण करबा पे, कारण या छडा हमर जो कम्युनल स्ट्राइक बा जोटा थिला जातिगत संघर्ष सेटा बंद हेबार आ संभावना नथिला. So Jinnah also in later time accepted this. Then उभय नेता समस्त finally accepted this plan. Both Gandhi and Ali Jinnah accepted by योजना को ग्रहण करे. So accordingly at last the British diplomacy troops ना मैं देखले पहला शेष रे जो हम जो इंग्लिश मानकर जो कूटनीति सफल हेतला and the partition of India was agreed. जो भली भाव से माने विभाजन कले सेटा को उभय कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग रो नेता माने ग्रहण करथिले. तेन करी after the Mountbatten plan was accepted in India, एटा को ग्रहण कला परे ब्रिटिश सरकार उभय कांग्रेस और मुस्लिम लीग रो नेता माने ग्रहण कला परे ब्रिटिश पार्लियामेंट रे या उपस्थापन कराइथिला and a bill for independence of India was passed. It was known as the Government of India Independence Act or Indian Independence Act. 1947 मसिया जुलाई मासरे ब्रिटिश पार्लियामेंट रे या ऊपर एक आईन पारित हला एवं या को कहला भारत स्वाधीनता आईन 1947 मसिया भारत स्वाधीनता आईन. And according to this act, and the act fixed the date of transfer of power. एवं ए आईन अनुसार को दिन भारत को क्षमता हस्तांतर करा जिवो ता निर्धारण करा गला. And it was 15th August 1947 एवं 1947 मसिया अगस्त 15 तारिख रे भारत को क्षमता हस्तांतर करबा पई आईन रे उल्लेख थिला. Also the act provided for the creation of two separate states. एवं ई भारत स्वाधीनता आईन रे आ कोन दर्शा हितला नै दुईटी स्वतंत्र राष्ट्र भारत एवं पाकिस्तान नामक दुईटी स्वतंत्र राष्ट्र गठित हेबो. And it also provided for the lapse of the British paramountcy on the princely states and India. तेणु एते दिन पर्यंत बा स्वाधीनता परे
आमर इंग्रेज मान जो प्रिंसिपल स्टेट मान जो आधिपत्य थिला ता लोप पाई जिवो एंड थार्डली दे वर मेड फ्री टू जॉइन आइदर इंडिया और पाकिस्तान और टू रिमेन इंडिपेंडेंट एवं प्रिंसिपल स्टेट गुड़ाक यदि से चाहिए इंडिया किंबा पाकिस्तान सहित योगदान करें एवं जदि से चाहिए स्वाधीन रही पारे सो फाइनली आम देखला जे 1947 मसीहा अगस्ट 15 तारिख रे भारत स्वाधीनता पाइला एवं अगस्ट 14 तारिख 1947 मसीह पाकिस्तान गोटे स्वतंत्र राष्ट्र हिसाब से मान्यता लाभ कला एवं मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान रो प्रथम गवर्नर जनरल भाव में शपथ ग्रहण करथिले। सो अनदर ग्रेट प्रॉब्लम वी हैव सीन भारत स्वाधीन हो गला किंतु आउ गोटे बड़ समस्या थिला जे हाउ टू इंटीग्रेट द प्रिंसिपल स्टेट विथ द इंडियंस। तो एज आई हैव टोल्ड यू से समय गुड़ाए प्रिंसिपल स्टेट भारत में थिले एवं से माने they were independent either they were to stay with India or with Pakistan से माने either भारत सहित मिसबे किंबा पाकिस्तान सहित मिसबे और स्वाधीन रहिबे किंतु this was a serious problem and this problem was solved by सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये जो समस्या थिला ये समस्याटा सरदार वल्लभ भाई पटेल समाधान करथिले and he advised the Indian princess to join the Indian Union without delay। से गोटे चरम बाणी शुणुले सब प्रिंसिपल स्टेट मान को से माने इमिडिएटली भारत सहित मिसवा सो एज रिजल्ट वी सी दैट ए लार्ज माने केते गुडे प्रिंसिपल स्टेट को छाड़ी दिले प्राय सब गुडे प्रिंसिपल स्टेट भारत सहित मिसितिला एंड दी यूनिटी और दी इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया कुड बी सक्सेसफुल एवं भारतर स्वाधीनता सफल होता एवं भारतर प्रधानमंत्री भाव में पंडित जवाहरलाल नेहरू दायित्व नहीं एंड इंडिया बिकेम इंडिपेंडेंट एवं भारत स्वाधीन होता। सो दिज आर द डेवलपमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हाउ इंडिया बिकेम इंडिपेंडेंट। राकेश हेलो। Yes, sir. Yes, sir. Did you understand all these things I have explained or not? Yes, sir. 552 small states are together, except Kashmir, Bhopal, Hyderabad, and Junagadh. Also, others are joined. And yes, sir. So only a little, only 3 or 4 princely states were not included, or later they also joined. Later they also joined. Yes, sir. Yes, sir. So finally, the independence of India was the unification. What I should say, the independence of India was successful by the struggle of the Indian leaders. Our leader manकर प्रयास फल संघर्ष माने सफल माने स्वाधीनता सफल। So these are all about this freedom movement and it is a request to all of you. I advise you all of to go through the study materials. All these things are here. Rakesh? Yes, sir. Everything is here. Lucknow Pact, then general election, then one thing you see, a Nehru committee was constituted and you leave this Nehru committee, which I have not explained you, but you read from your study materials. Okay? Is there any Yes, other sir. doubt? Yes. Sir, last class we have, sir, you have completed all the fight of Indians to get our independence and to achieve the freedom from the Britishers, and in a very brief manner, and it was very nice. Then, sir, in the last class, I have also asked a few doubts. Sir, You had a question on Hungarian HSRA. yes, sir. Sir, today
In the last class, we have discussed till the non-governmental movement, and today we'll start from the civil disobedience movement and the roundtable conference. And then the interim period between the 1920 to 1930. Yes, sir. In that period, there is some revolutionary trends also happened in India. First, that is the birth of HRA and HSRA. Yeah. Hello. Yes, I am Yes, sir. hearing you. Hindustan Republic Association and also Kokri conspiracy case and also Hindustan Socialist Republic Association also emerged in India. But sir, I have read it thoroughly, but I have got only difference that the Republican Hindu Republican Association, but that was the Socialist Republic Association. But there is a question of large question that what are the difference between these? But there is not everything here. Can you? I think you may. If you explain, I will be happy, sir. Actually, in our last class, in last class we'll discuss all the doubts. You write down the doubts and you tell me. And actually, there are more than 3 or 4 classes remaining. So in the last class, we will discuss all about the doubts. Because I have not gone through these materials today. I had no time to read it, and I will clear it in my last class. Okay, Rakesh? Okay, sir. We have noted too many doubts from this 1922 onwards. Okay, sir. Up to independence, we discussed. Okay, 1920 to 1947. Okay, sir. Then actually, these are the constitutional development. How actually you see after independence, you see a draft committee was prepared, is not it? After independence, India got independence, but there was no constitution, is not it? But after independence, we see a draft committee was formed under the chairmanship of B.R. Ambedkar, and B.R. Ambedkar, along with other members, he visited, he studied the constitution of the different countries. বিভিন্ন ଦେଶର ସମ୍ବିଧାନକୁ ସେମାନେ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରିଥିଲେ ଡ୍ରାଫ୍ଟ କମିଟି ଏବଂ ତାପରେ ସେମାନେ ଦୀର୍ଘ 3 ବର୍ଷ ସମୟ ନେଇଥିଲେ ଭାରତ ପାଇଁ ଗୋଟେ ସମ୍ବିଧାନ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଟ୍ ଦି କମିଟି they set for 2 years and 2 years 11 months 17 days to prepare a constitution for India. Do you remember, Rakesh? Hello? Rakesh? Yes, sir. Do you remember? Actually, after independence, yes, sir. Actually, after independence বা স্বাধীনতা পরে আমি দেখলা যে a draft committee to frame the constitution ଗୋଟେ draft committee ତିଆରି ହେଇଥିଲା ସମ୍ବିଧାନ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଏବଂ ସେ draft committee ର ଆମର chairman ଥିଲେ B.R. ଆମ୍ବେଦକର ଥିଲା କି ନାହିଁ? Yes, sir. এবং ସେ এই କମିଟି ମାନେ ଦୀର୍ଘ 3 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପ୍ରୋକ୍ସିମେଟଲି 2 ବର୍ଷ 11 ମାସ 17 ଦିନ ସମୟ ନେଇଥିଲା ଗୋଟେ ସମ୍ବିଧାନ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ. And this committee, this draft committee, they observed the constitution of different countries. ବିଭିନ୍ନ ଦେଶର ସମ୍ବିଧାନକୁ ଅନୁଧ୍ୟାନ କଲା ପରେ ସେମାନେ ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ବା ଗୋଟେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସମ୍ବିଧାନ ପ୍ରିପେୟାର କରିଥିଲେ. ତେଣୁକରି ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଭାରତୀୟ ସମ୍ବିଧାନର ପ୍ରଣେତା B.R. ଆମ୍ବେଦକର ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ପ୍ରଣେତା. ତ ସେ କିଭଳି ଭାବରେ ସବୁ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ନ୍ୟାୟ ପ୍ରଦାନ କରାଯିବ ବିଶେଷ କରି ଆମର ଯୋଉ ଥିଲେ ଦଳିତ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସମ୍ବିଧାନରେ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଥିଲା untouchables and in addition to that ସବୁ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଲୋକମାନଙ୍କର ସ୍ୱାର୍ଥ କିପରି ରକ୍ଷା କରାଯିବ ସେ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଆଯାଇଥିଲା. So anyway ଆମର ସମ୍ବିଧାନ it was a completely ମାନେ ଗୋଟେ complete ସମ୍ବିଧାନ ଗୋଟେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସମ୍ବିଧାନ ଯୋଉଟା କି 3 ବର୍ଷ ସମୟ ଲାଗିଥିଲା. It took 2 years 11 months and 17 days to complete. So it was a lengthiest constitution, one of the lengthiest constitution in the world. ପୃଥିବୀର ବା ବିଶ୍ୱର ସବୁଠାରୁ ମାନେ ବିସ୍ତୀର୍ଣ୍ଣ ସମ୍ବିଧାନ ବିଭିନ୍ନ ସମ୍ବିଧାନ ଆମର କାରଣ ତୁମର
फ्रांस रो इटा के फॉलो करा है स्विट्जर माने विभिन्न संविधान के फॉलो करके संविधान फंडामेंटल राइट्स विभिन्न जिनिस ऊपर अनुध्यान करके इटा तैयार करा है सो इट बिकेम कंप्लीट तेणु संविधान के कार्यकारी करबाटा how it could be successful, it is the duty of the every citizen. संविधान के किबरी आमे सफल करमा एरा हो हमर नागरिक मानकर दायित्व सो वी शुड स्ट्रगल हार्ड माने केते कड़ा रे आमे केते संघर्ष करी आमे संविधान माने आमे सफलता पाइजु स्वाधीनता हासिल करिजु सो एवरी इंडियन शुड स्ट्रगल हार्ड प्रत्येक भारतीय माने माने शुड स्ट्रगल हार्ड टू प्रिजर्व इट किबरी भाव रे संविधान हमर स्वाधीनता बा संविधान के सम्मान देमा स्वाधीनता के बजाय रखमा हमें संघर्ष करवा कथा प्रयास करवा उचित सो दिस इज ऑल अबाउट योर ब्लॉक 2 sorry block 3 sorry block 4 and with that or anything you have to ask Rakesh Yes, sir. Yes, sir. You have already completed block 5, block 6. hello hello Yes, sir. then if there is any doubt you keep your doubts and that will be discussed in the last class whatever doubts you have that will be discussed in the last class Okay, sir. okay In the last block completed. hello Last block. your voice is not Rakesh your voice is not audible hello hello Okay. there is a network problem hello Yes, sir. You are audible, sir. your voice is not audible I am not Hello. your voice is not audible okay So what can I do, sir? Your voice is audible, sir. then your voice is there is some sound coming from your voice your microphone so anyway Yes, sir. as you have discussed any doubts you have you keep it with you and we'll discuss in our last class because we have to complete our course materials isn't that it Yes, sir. hello Yes, sir. we have to complete Yes, within a sir. limited time we have to complete there are 3 classes more so we have to deal all these chapters in a very brief manner हमको हम टिके संक्षिप्त रे टिके कम आलोचना कले संभव हबो हैला but we'll clear your doubt Okay, okay. then Okay, sir. Okay, sir. okay so now I will request Sahu sir if you have anything to speak then speak sir hello sir hello हाँ सर sir we have anything to speak then sir tell the no students no sir. no one more class is going on sir simultaneously 2 classes are going on sir thank you so sir thank you. okay sir go ahead sir so we will wind up the program हाँ sir it's time okay we'll then it's all right sir okay thank you sir thank you. okay good night friends and we'll good night meet sir at good night. exactly at 6 p.m. So Thank stay you sir home thank you and be safe. sir Thank you, sir. Thank you, sir. thank you everybody thank you Thank you, sir. thank you and Okay.